Timor-Leste iha ona kandidatu traballadór Japaun na'in 12 atu bá servisu iha Japaun. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Esteriór, Filomeno Soares hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa preliminár training ba kandidatu traballadór sira iha salaun Parókia Sacrojes Becora, Dili, segunda-feira semana ne'e. Prosesu agora ba Japaun nian, agora tópiku ne'e susesu rezultadu, ho ekipa hotu sira hala'o hela, para oinsá mak atu bele asina MoU para atu bele hamari traballu. Ita iha kandidatu uitoan, kada kuaze prepara ne'e kuaze mais dois traballadores. Jadi, agora ita koko para semana, para na'an konfiansa Japaun, karik para futuru, ita tenke kria sistema didi'ak, kria buat hotu. Nia mós esplika, sistema rekrutamentu ba traballadór iha Japaun kuaze atu hanesan, maibé diferente uitoan. Kooperasaun ho Japaun ne'e fuan ba Timor-Leste sira no sei haree liu ba koordenasaun tékniku sira. Atu bainhira haruka traballadór sira labele hasoru problema. Kooperasaun ho Japaun atu haruka traballadór ne'e importante atu kontribui ba ekonomia rai-laran. Kona-ba saláriu traballadór iha Japaun, nia informa, totál saláriu la menus husi osan dolar amerikanu 1000. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.